Itay amin kakabsat, iti daytoy nga misa, iti besperas, iti Paskwa, intay mandanggayan, dagiti kakabsat tayo nga agyaman, ni Leticia Solano, kenti Familiana, ni Jenilyn Callejo, kenti Familiana, ni Leslie Callejo, agraman ti Familiana, ni Virgilio Buton Jr., agraman ti Familiana, Masya, kenti Familiana, Magusi family, Sevilla family, Mr. and Mrs. Lemmy and family, Kenti Speedy, recovery ni Alfredo Balocanag, ni Mrs. Alcantara and family, Gloria Sumbad, pagyaman the Mr. and Mrs. Eduardo T. Angala and family, ni Manuel Hezeta and family, pagyaman the Mr. and Mrs. Jesus Halyorina, Mr. and Mrs. Eduardo Borja, de la Peña family, Mary Alisa Herman, kenti Familiana, pagyaman ti Maysa Kabsat, pagyaman nagapo iti Sakdeko, ni Mr. and Mrs. Villaseran and family, pagyaman ti Buksit family, ni Rolo Bilbar and family, kastamat nga tayo ikarkararagan, ti kararuan ni Amante, Michael Angelo, Ramon Vicente Sanchez, ni Arsenio Habinar Sr. Magdalena, Arsenio Jr., Lamberto Valentin Halyorina, Flora Ken Marina Halyorina, ti kararuan ni Jose, Pablo Clara Luis, Rosita Val, Ken Michael, pagyaman ni Fatima Varona and family, kasamat nga pagyaman ni Mr. and Mrs. Gilbert Tadeo. Tumakder tayo amin kakabsat.
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kablawan tayo man ditong galmaysa, iti naragsak a Pasko kakabsat. Siyam nga rabii, siyam nga parbangon nga nagsaksakripisyo tayo para iti panangrambak tayo iti daytoy na indaklan unay nga aldaw, na indaklan nga oras, ti tatao ti Mesyas nga isu tinangted ti ragsak ti lubong, isu tinang pasanto ti lubong, isu ti kangrunaan asagot nga naawat tayo. Agyaman tayo iti dayta kinamanagayat, kinamanang nga asi, ken kinamanagparabor ti Diyos, na itanok tayo at tao na. Rumbang laeng nga ti puso, agragrag o maitantanok, mairagrag o itiragsak. Iti dayto nga ron nga gundaway, iti puso panunot ken nakem tayo agrag o tayo. Iti dayto nga pannakaisalakan tayo, ti itatao, ti anak ti Diyos, iti den na tayo. Agdaydayaw tayo nga rod ken kuana. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dayto na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi ken managayat.
iti napakumbabaan kunatayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga Sika, Apo mga sika, bakaling basbasul mi, pindot na kururakan mi, etalawen nakam kadi, nakamesan na kembus mi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, bakaling masbasul mi, pindot na kururakan mi, etalawen nakam kadi, nakalmesan na kembus mi. Apo mga sika, Apo mga sika, bakaling masbasul mi, pindot na kururakan mi, etalawen nakam kadi, nakalmesan na kembus mi, nakalmesan na kembus mi. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Ket dito'y nagkakabiyakan ang initattawan ang imbag di banagnak na kemda, di bunan na daka, di tandog daka, pagrupapan daka, daydayawen daka. Agiyaman kang ka, kaputi na indaklan na dayan mo. Diyos na ilangitan nga ani, Diyos ang man nakabalin namin, at sika pumi Jesu Kristo, bugbog tong anak, Diyos nga apo kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbaso
sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong. Awaten kadaytoy, at ararawin, ket sika situtugawi, matawag ti Ama, kasyan na kami, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika, O Jesu Cristo, di San Juan. Siksika, O Apo, siksika ti kangatuan, iti timbuyog ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Ama. Amen. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Iraman tayo pa iti kararag tayo, ti pagyaman ni Atty. Virgilio Valla ken ti pamilyana, ni Gordon and Luis Bros, ni Teresita Aliben ken ti pamilyana, ni Pinky Jane and Ronnie Biag ken ti pamilyada, ni Estrella Proganan, Estrelita Proganan ken ti pamilyana, ni Bridget and Sunny Knight ken ti pamilyana, ni Dr. Manny Cadasio ken ti pamilyana, ken ni Dr. Nanette Yagumyom. Kumararag tayo. O Diyos, inaramid mo daytoy na santuan arabii, aglawag, babaen tiranyag, tinapaypay so asilaw, nga iso ni Kristo. Ipaayo mo kadi, ada kami amang bigbig ti misteryo, ti panagranyag na ditoy daga, mairanod kam tumet, kadagiti ragsak, nga ipaayinat sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Nagiti tattao nga nagnay ti kasepngetan, nakita da ti lawag anay pay duma iti ranyag. Nagnaid da iti daga iti aniniwan, ngimita, agranyag kadakwada iti lawag. Kastaunay ti ragsakda, o Apo, inyeg mo ni ti raguda. Gaputay naramid mo, agragsakda. Akas ti pa nagragsak, dagiti agan-ani, wenno agbibingay iti sinamsamda. Winayawayaam ida iti nakaadipenanda. Inikkat mo ti pangor anang parigat kadakwada. Sikati ng parmek iti nasyon, anang idadanes kin nang iroromen kadagiti tattaom. Akas iti panang parmek mo, iti armada iti Medean, iti ununa. Mapuuran to iti amin na sapatos, ken dagiti dara apagan anay dagiti soldado arim maut. Naipas ngay, kadatayo iti maysa nga ubing. Adda ubing alalaki anay ted kadatayo. Ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan iti masirib ama magbaga. Man nakabali na Diyos, agnanayon nga ama,
ari ti kapya. Bumilig to a bumilig ti naarian na pan nakabalin na. Addan tulat ta kapya iti pagarian na. Isunto ti sumukat kini Ari David nga agturay. Ibatay nanto ti turay na. Iti kinapudno kin kinalinteg. Manipud ita ingganat inggana. Aramidan nga aramidan amin daytoy iti Apo aman nakabalin amin. Ti sao ti Apo. Yaman tayo, Diyos. Itangal daw, naipas ngay ni Kristo nga Apo nga mangisalakan kada tayo. Nanay pas na ni Kristo na Apo, ang isalakan ka natin. Kantaan tayo iti Apo iti baro a kanta. Kantaan tayo iti Apo. Da kayo amin natattao iti daga. When, kantaan tayo iti Apo, ket itanok tayo iti nagan na. Inaldaw nga ipakamuyo iti damag ti panakaisalakan na. Ipakamuyo ti dayag na kadagiti pagilian. Dagiti nakaskas tao nga aramid na kadagiti amin a tao. Agragsak kayo, langit ken daga. Agdaranudor kayo, tao ken amin nga daken ka. Agrago kayo, tayak ken amin nga dakada kayo. Dakay amin na kayo iti kabakiran, agriyaw kayo iti rago iti sango iti Apo. Taumay na niturayan iti daga, nalinteg ken awan idumduma iti panangituray nanto iti amin a tao dito ilubong. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo ken ni Tito. Impakitan ti Dios ti parabor na ngagpaay iti panakaisalakan ti amin a tao. Sursuruan na tayo dayta parabor amang iwaksi iti saan ang sasantuan a panagbiag ken kadagiti na ilubungan at arigagay tapno agbiag tayo ana parbeng nalinteg ken na Diosan iti agdama a tiyempo. Bayat ti panaguray tayo iti nagasat ngal daw. Anam namain tayo into nagparang ti dayag ni Hesu Kristo an indakla na Dios ken mangisalakan kada tayo. Inyawat na ti biag na gapo kada tayo. Tapno isalakan na tayo iti amin a kinadakes. Ket pagbalinen na tayo na dalus at tao. Ngagpaay ken kuana ken napasnek nga agaramid iti naimbag. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Dayawin tay ti Apo, dinadiyusan nga yan na, iti tay kenkwana, di dayaw ngawan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka, o Apo.
Kadagidi nga aldaw, impaulog ni Emperador Augusto tibilin ang mailista amin nga umili iti pagarian. Daytoy ti umuna asensos ana aramid, idi madama a gobernador ni Quirino ijay Syria. Iti kasta na panagpalista amin a tao, tunggal maysa iti ilina. Agsipod ta nagtaod ni Jose a kapututan ni David, iti kapututan ni David, nagrubwat iti ili a Nazaret ijay Galilea, ket napan ijay Judea, iti ili ti Bethlehem a nakayanakan ni Ari David. Nagkuyog da ken ni Maria a naitulag nga asawaen na tapno agpalistada, masikog idi ni Maria. Idi addada sa jay, demteng ti oras a panagpasngay na. Inianak na ti inauna nga anak na a lalaki, ket binungon na iti lampin, sana impaidda iti kulloong taawan pagyananda iti pagdagdagosan. Iti daytamet la adiso adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda idi iti away nga agbambantay iti rabii kadagiti karnero da. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Dios. Nagbuteng da iti napalalo. Di kay agbuteng kinuna ti anghel. Hiyeg ko kada kayo tinaimbag adamag apakaragsakan nyo. Wen da kayo ken dagiti amin at tattao. Itamet lang aldaw ditoy ili ni David, na ipasngay ti Kristo nga Apo a mangisalakan kada kayo. Daytoy ti pagilasinan nyo. Masarakan yon to ti maysa nga ubing anabungon iti lampin ken nakaidda iti kulloong. Pagamuan nagparang ti dakkel abunggoy dagiti nailangitan abuyot akadwa ti anghel. Ikan kantada dagiti pagdaydayaw iti Dios. Gloria iti Dios iti kangatwan a langit. Ket ditoy daga kapya kadagiti tattao apaka ay aywan na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw timipay ken kao Kristo. Good evening. Nagitay nang kompleto ti Aguinaldo Mases da nga binigat nga agtugtugaw dita. Nakitak adda jairwar nakatader isaw bagi damet. Handa nga nakatugaw tatta. Kaya natipon-tipon tayo. Diyak amo ano anya ti kadda tayo. May sa laabanag dayta. Palakpakan tayo man niya po Diyos. Tinakapigpig sa nga palakpak. Huwag kakabsat na daytoy rambakan tayo tatta, manipod tatta ingganan to nabigaten ta. Daytoy gamin ti liturhiya na daytoy, no kumano daytoy kas lakadakkel dagiti dadda dumasimbaan, nagkatlo a liturhiya, nagkapat ki di a. Adda misa kumatattay sardam, adda misa tattating nga ti rabii, datayo ti innala tayo tattating nga ti rabii nya. Tama nun ton makaawid kayo ting nga rabiin ton. Adda misan ton parbangon, sabalin to pay jimisa, no bigat, agduduma ti maibasa na dayjay. Agduduma ti kararag na dayjay. Kati innala tayo, iso daytoy, misan ti ting nga ti rabii. No amok ko mga kastoy kaado, into no maminsan, addan tumisa ti sardam, addan tumisa ti ting nga ti rabii, addan tumisa parbangonan, ngamsad to say awanak to dito yan. Okay. Naglawag niya, ito papanakon. Okay. Una po, daytoy ramrambakan tayo tatta, iso daytoy ti misteryo. Apay a misteryo. Apay ang naidumduma a misteryo. Imaginem ti tao, awan mama ay na, kunana dijay maibasan to no bigat, dijay surat ni San Pablo kunana, haan nga tila ang mensahe ti Dios idi ibagbaga na babaan ti propeta. Haan nga mamatpati tao no mamati man ti tao basit laeng ti mamati. Ketatta kunana umayon ti ari nga agnanayon isunan ti imay dimanon kada tayo at tao no man pay narugit. Tilubong nakastrek nga rod ti basol tilubong dayta ti misteryo ti ayat ti Dios kanya tayo. Indanon na ni Jesus nga anak na.
Di manon mismo isunahan na nga inuray nga mapantay king kuana. Kin talaga hantay makapan king kuana. Isunan ti di manon. Isu day ti ramrambakan tayo tatta nga aldaw. Misteryo ti inkarnasyon ko na tayo. Itatao ti anak ti Diyos ni Apo tayo nga Heso Kristo. Iso nga mismo ti di manon. Kaya datoy amo tayo mo ti istoryana dayto yan. No kas ano, idi pay laubing tayo, kan kantatay daytan, na iyanak iya kunloong, nanumula nga kunloong, ti mo nakakita, karnero kinkuan, dagiti agpaspastor, isuda tinapan, adda baggak sa didaya, o baggak sa didaya, ito'y kan, di batong na, ninyo, maladaga. Di yaman ti kantami, di ubing kami. Paskwayo, ana, imot, di yaman lagayan ti kaya da nga ibaga, no, basta titid mo. Idi pay laeng amo tayo dito nga istoryan. Na datayo, idi pay laeng agbasa tayo, idi ubing tayo, amo tayo amin ti istoryanan. Uray no handa nga ibagbagan no mairo gilaki di mabuo tayo di istoryanan no kas ano nga naiyanak ti Mesias, nanipod di nagaginaldo mases tayo, siyam aparbangon, siyam arabii, puyat nga di mangan ano, uray da kami ti kumbento, naurnungan ta poyat agda-drive back ta tulod ko di ka anak alas 3 anti malam agda-drive back nakamulagatak ngam kaslawan makitkitak agdungdong sa agayam pinanalpa ako tamuging ko iso adad na pukaw amin nga dayi utek kon nagiti magkabalay ko ti puyat dapiman mangmangang kami nakaturog gayam di may sa pumanaw kami hindi magkutkutin. Oh, intayo na agin oyak ko na ti bannog damutten piman. Kayso dayjay, dayto ti misteryo, ti panangitid na, ti anak na, dayta ti kadakkelan a misteryo. Katatta, datayo, ti misteryo dayto nga ramrambakan tayo, kunak tay parbangon, kunak tay bigat, wantay ta Domingo nga rod. Imagine nyo ti lubong, no awan ti Kristo nga imay. Pangalaan nyo ti silaw, pangalaan nyo ti ragragsak, pangalaan nyo ti panagtitipon tatang agbabakasyon tay amin, adu nagsasangpet. Anya ti rason no apay nga addatay amin tattako mga agragragsak dito'y lubong, nohaan nga naiyanak ti Mesias. Di panangitid na ti anak na. Di panangidaton na ti anak na kanya tayo. Pangalaan tayo ti kastoy nga ragsak ko matata. Kati sa ludsod, naragsak kay mulaang. Oh! Hanggang sa mo naragsak. Ay po, ang aywang kanugayam la. Dagitay makimismisa kanya tayo ti online. Merry Christmas kanya yo amin, adinuman alubong. Sa dinno amin nga makangag madanon na daytoy Luzon, Visayas, Mindanao ken amin nga suliti isa nga lubunganen kablaawan da kayo. Naragsak a Paskwayo amin tapno awan labas na. I-shout out na kami man Father Hanak garud nga shout out ta nga mabal ikararagan da kayo nya. Katatay tatay Rabii adagami nagipatulod ti ko ti tulong na Gidaduma para ti tulong ti charity ti parokya para Christmas program to dagitay altar servers tayo nga nagaget. Dagidaduma mapan ka dagita kabbalay mo apo apaya amok nga agmumukat dan kunana kagyaman ak makadagiti kabbalay ko ata narigat mo ti agyan ti kumbento apaya madamdama agaawid ka di pampamilyayo da kami nga kanayo nga agkakadwa agtitinnomem kam tumanen. Da kayo kadinayo pamilyayo, da kami, dakdakam tumanen ka pamilyami. Adda nang ted, adda bado da, siyakla awan. Adamot na isobreda, itipit-picturag ida. Ay, thank you ma'am. Magpit-picture da tayo na adda nang ted di kwartada piman. Katibi pampanunutag di pit-picturag ida. It is good if there is money in your sobre. Tayo sobre mga rod. Ngam na may mayat, if there is Jesus in your heart, the joy of Jesus in your heart, di mo ti pampanunutek nga ikarkararag, na mayat na danagyan na ta sobreyo, ngam baka may mayat, no adda ni Apo Isus, di ta puso yo, dayjay titulbag ti amin tayo. Dayjay titulbag ti amin tayo. No naimay ka ditoy, nga namnamaem nga adda ni Apo Isus di ta pusom, agyamang ka, tahan na ka lang binisita, inkawis na ka, inkawis mo ni Apo Jesus, dayjay ti ragsak ti Paskwa.
Iso nga urin man no nga kanta tayo nga Joy to the World, kada niya dagiti kan kanta tayo nga nakaadado nga Christmas song, tintulat ta pagsaltekan na no adda ni Apo Hesus ditoy. Dayjay ti pudpud no a Paskwa. Di pa nangidanon kin ni Apo Hesus, haan ang man naging bubukod nga Hesus daytoy. Nga naragsakan, wen adda kanyamon, aw mo bibibiyang mo kinikab sa ay, haan ang usta data. No adda ni Apo Hesus king ka amom nga idanon kadagiti kakabsat tayo. Ang kadla ko madagitay pamilya tayo dadta abroad. Tartari gagayan damot ka nga makadindada kay ditoy. Tartari gagayan damot ti makikaysa kadak tayo. Ngam ahanda nga nga mabalin gapoti trabaho, kasapulan mo di trabaho, uray isuda, no adda ni Apo Hesus kanyada, tiragsak ti Paskwa, iso da kayo nga dumdum nga adda ti banlasiw taon sa dinuman nga ayan nyo, ano adda ni Apo Hesus kada kayo, isagot yumet, ibingay yumet ni Apo Hesus, iti tunggal may sa, iti trabaho tayo, iti panagkakadwa tayo, iti inya na ganan, panagtitipon tayo tatata Christmas, ni kumaapo Hesus ti adda, nga kargana, kunana nga rudan ka iso ti nagsaltekan ti aminen, iso ti puon ti ragsak aminen, iso ti sungbat ti aminen. Adda problema, Hesus tulata. Adda sakit mo, adda uyak mo, Hesus tulata. No adda sakit mo, ni Apo Hesus tulata ti sungba na. Agkararag ka, no haan man nga magasan day ta sakit mo, addalat ta ragsak ijay pusom, nga uray pa iti kangitingitan day ta nga ot-ot, kangitingitan day ta nga sakit, no nyaman day ta nga sakit, da kami ti kumbento, kangitingitan day ta asarot, ta nagbalin sa nga saroten di sakit mi, taguuyak kami, no adda ragsak iti puso tayo, ni Apo Hesus tupay laeng. Isunan to pay laeng ti nangrugyan ken panungpalan ti amin tayo. Kinagpintas dati istorya na, imay, ori dati ebanghelyo tayo, napanda, apanda ti purpose da, mapanda agpa lista ta sensus nga rod, lenteg da dayjay, iti sibil, ngem kabayatan ti panpanagnada, ipapanda, panagpalista, ni aganak mutan. Anya ti aramiden na, numnumo di jay in, nga pagdagusan ko na napuno, no kaya yu adda kalapaw di talikod. Imbag ka dagitoy, at adda pala kalapaw nga napananda, di ayan ti kulluong, di panganan ti karnero. Amuyo ti kulluong. Did you see kulluong? Di nga aramidem nga kasla, box ko mga, no, mga di karnero, no baka kayo ti pagkananatapnan, nang ibadbadag di kanan na, mawatan nyo haan. Ngaman. Imbag ka kanya datad da kulloong amoy ginagyanak may sa parokya di San Emilio. Tinagan na di lalaki ko, Jose nga talaga usi. Marian sa pa di anak na, aja asawa na. Kani bakit na naggapo da di away? Naggapo da di away. Ya kamo na istorya kanya dati di idta pala pag mismisaan tayo. Gapo ta iyay sumipnget anja mo na sumipngeten makaan-anaken ijay dalan. Dalan ti pasagad hanga adayo pay di jay highway. Aganak latan. Kapilitan a pinartiraan nan baka na. Amoy tinangalaan na ti pinangrepot na di jay ni daytay gibagis na. Daytay pagsilsilo na nga daytay. Mamanilo nga rod daytay kwati abuno daytay kert daytay kasi mo daytay talina. Iso ti pinangrepot na piman binungon na kanumo ijayan impasalot nan ijayan. Apan nangayab ti kadwa na nga mangbagkat kin bakit na impanda mo ilaan ki di adiyay health center di ubing kayso ti impanagan da kamo no Hesus tinagan di ubing ta Maria nga ron iso nga ti nagan na dijay kalsada ay haan tinagan dijay kalsada uyas apay nga uyas paguyasan ti pasagad tinagan na dijay ubing tata uyas tanaiyanak ijay uyas pinartiraan ni Jose ni kaya ma-imagine mo kung madidya nga riga na mutpiman ni Jose. Kas jemot ani Apo San Jose. Sino nang tulong nga rod ganak ni Maria? Sino ti mga rayat nga rod day nga nagnumo nga Jesus? Sana binungon ti lampin ingkabil na. Kaday dyan no kitaan tayo. No da kayo kuma, mayor ka, maestro ka, maestra ka, abogado ka. Itulok mo nga kasjay lati pagbalinan ta panaganak ni bakit mo kasjay kuma.
No kumano imaginean tayo, adda magkabailam. Kasjay laeng ti kanumo ti pagbalinan na nga may anak. Ti panangitid na ti anak na. Imaginem Diyos niya, insagana na pa ni Maria nga nadalos nga pa mangisikog ken ni Jesus nga anak na, idi aganak nagnumulaki din. Nagnumulaki din diya pananaganakanan kadamo in di na paila ko kuma in advance sa inya naganan in check in na in advance kuma mo na da cellphone na niya. Nagnumulaki din ka anak ti Dios. Ngem adda kayat na nga ibaga diya kakabsat. Nya, adda kayat na nga ibaga dayjay nga uray ni Apo Jesus nanumuti umay na kanya tayo, nanumo tayo adinanon na, nagnumo jaya ay na, ngem kitaan nyo ti epekto na. Anya ti epekto na, the joy to the world, nagragsak ti lubong. Indanon na ti anak na, gimminawa ti entero alubong. Isugarod nga di ti ragsak tayo. Anya mo ti aw-awisin na tunggal Christmas kada tayo. Umuna, recognize Jesus in your heart. Numari namon nga adda ni Apo Jesus iti puso mon, dadtan ti ragsak. Dagi jay regalo nga kung kunayo, tultuladen tay laeng dayta a gift, the best gift, Jesus himself niya. Numari nam ni Apo Jesus nga adda ni Apo Jesus iti pamilyam, haang ka di nga nagragsak. Numarinam nga itigimong mo iya pagtrabahuam na adda ni Apo Jesus, haang nga tanga nakaragragsak. Anya nga minti galad, apay gamin kas ano nga ron nga panakarinam nga adda kini Apo Jesus king ka, na adda pudpud na ragsak mo, adda ragsak ti panagserbi nga napudno, hangkag sweet-sweetik, adda ragsak ti kinapakumbaba, hangkang agtangtangsit, adda ragsak ti ayat, hangkang nga managim imot, adda ragsak ti nyanaganan, kinapudno nga agserbi, hang nga tabagbagim ti serserbiam, numarinam daya kini Apo Jesus dadtan. Maikadwa no ano ma-recognize mo nga adda ni Apo Jesus iti puso mon, idanon mo, i-share mo. Tata Christmas. Tata dayto nga panagbabakasyon nyo, dakay nga kakabsat nga nagbakasyon, welcome to our home. No nagawid kayo ti balbalay mi. Welcome kada kayo. Adda kadi kabailan tay nga idanon ni Apo Jesus kadakwada, haan laeng aga pumata mangted ka regalom. Diragsak mo nga makikaysa. Maidanon tay kadi ni Apo Jesus uray sa dino ti papanan tayo tatapanawon ti Paskwa. Kadagi tayo kakabsat tayo agtrabaho kunak nga rod itatrabaho yo, idanon yo ni Apo Jesus babaen ti naragsak a puso. Ketataan niya ti kungkuna tayo, natipon-tipon tayo. Agragsak ka itan lubong, ni Jesus na iyanak. Nya? Ni Jesus na iyanak. Imagine nyo day tanga misteryo, nakalumlum a tao, imay tinangisalakan, isuna dimmanon kada tayo, winaknitan na ti basol ti lubong, nagbalin, nagsubli ti ragsak ti lubong. Kadi dyan nanamon tayo, dyan ma-recognize tayo, marina tayo nga adda ni Apo Jesus kanya tayo, rumwarmot automatically, dyan panangiburay tayo. Imagine nyo, apay nga adda ka ditoy, umay ka makipagragsak, apay nga adda ka ditoy, naragsak ka nga rod. Kitaan nyo man tarupat akaabay yun naragsak. Alanganin samot. Sama nga naragsak. Apay nga imay ka, nananamom nga rod. Maririnam nga rod nga adda ni Apo Jesus king ka. Ang iti unag dati nga simbaan, kenruar dati nga simbaan. Iti rina tayo, may sa kadi, nga agyamyaman Apo Jesus, agyamang kami ta imay ka. Agyamang kata binisitam, ti kinakapsot mi. Agyamang kami Apo, taimay ka, iti kangitingitan ti sakit mi. Agyamang kami Apo, taimay ka, iti kangitingitan ti problema mi. Agyamang kami Apo, ta umay kalata, uray nagado ti pakarikutan mi. Agyamang kami Apo, ta adda kalata apaya, uray nakabisbisi kami. Di ko maati puso tayong agragrag utata. Kagas ano ti panangiburay tayo. Kas ano ti panangitidanon tayo. Diyay pala ang nalagaan nga puso, amom ti tao ka daday tay, amoy ti sao nga
Ada di aura na ko na tayo. Amuyo ti aura. Hana nga di surplus dito na auran sa nagan na. Ani man hana nga ni man aura. Amuyo di aura na jay nagan ti aura ti tao nga daytay mariri nam pailaeng dagi jay aura na ke kasla maitantanukan. Dahil di apong ko nga obispo nga Edmundo Abaya nagpigsa ti aura na. No sumungad ka hamba nga di jaga po tama nagunget. No sumungad ka kasla kala agpaigid ka kasla masiro ka. Diya ka mo dumati kakas di nga tattao. Di ja aura na kakasla ko mari namon. Kakas di ko mamagkan niya tayo. Di ja aura tayo. Sumungsungad ka pala ang amudan di ragsak mo. Wow! Sumungsungad ka pala ang kaadda di lag ang jiri nada. Adda ka ngamin. Sumungsungad ka pala ang kasla agrag-rag udan. Apaya adda nga rod ni Apo Isus King ka. Nakabubutang mga aura, sumungsungad ka pala ang agtaltal likod dan, baka dadta ka manan, umutang ka. Kanya, nakabubutang mga aura, sumungsungad ka pala ang agmimisuot dan, amok dahi ta. Baka wanam Christmasan. Diyan ngay, jay pala nagan mo, di jay pala, no, umay ka kumang kasla di jay, anya nagan, odor of sanctity, kung nada kumada jay. Nga di jay kinasantom ka, kasla aga, anya naganan, sumsumngaw, yay sumsumngaw. Nga jay kumawat kakabsatwan, no datayo, no naunag jay pamati tayo kini Apo Isos, adakad to'y apaya, naunag jay pamatim, ri-ri mari-ri nam nga adda ni Apo Isos. Maiwarwaragawag mo ni Apo Isos. Managbasol kami mat Father Uwan, uri managbasol tayo, no tartarigagayan tayo nga dalusan, tartarigagayan tayo apagbabawyan, mabalin tayo nga agbalin nga aura ni Apo Isos. Ala agsubli kayo di balbalayo, mapang kayo, agsasango kayo, nanyaman dagita nga kinkinan nyo. Kanin nyo amin, data pansit into na aldaw no bigat na bangliston, sigurado ak data. Hanggang agim imot na nyo maibos, ipadawat yo. Sayon tulang amin itid mo, 2 minutes, mabalimpay basit, hingga itid ka. Ang utang, mabalimpay basit, hingga ipad, samula itid 2 minutes lang, ngamutang ka mabangles. Haan, adati kasya, nag-ammo tayo, pakawan Anday tingay inya naganan, no agawid kayo, ng agnotsebe na tayo, di aura ni Apo Isos naragsak, napnap no rag-o, napnap no ti panagkaykay sadet a pamilya, rupang pailaan ka mariri-nada nga, addan ni Apo Isos King ka, di kumaati iyawid tayo. No bigbigam kabsat, nga pinaraburan na ka ti Diyos, gaputa imay king ka, imay ije pamilyam, iparabor mo met kadakwada. Iparinam met kadakwada. No adda mo makaalaan, no hammo nga no handa ka baelan ti agpakumbaba, sikan ti agpakumbaba. No marigatan da nga mamakawan tap no naragsak ka, sikan ti mamakawan ni Apo Isos, han na maekspektaren nga pakawanen tayo, no agpipinakawan tayo, imay latamot, uray pa'y nakalumlum tayo. No handa nga ammo ti agserbi nga napudno, sikan ti agserbi nga napudno, ipari namon. Dayta ti Paskwa. Haan nga dagiti dekorasyon tayo, hanga dagiti bado tayo, dagiti regalo tayo, simbolo laeng dagita ngam ti pudpud nga Paskwa, dadtoy adda di aura. Dadtoy mariri-nada. Odor of sanctity. Angutin man ta kaabi mo niya angot na. Agapapait sa nagpartida mo tata, agapapait sa mo. Imbes ko mga nagyosan, wow, agat insenso. O nagmayat ko man niya. Gaya dumawat ti insenso nga man nyo ibusahan. Nagmayat ko man, wow, agat insenso. Napan nakimisa, wow, lumabas nagsanto. Ang DJ nga ta, daya ti pudpud no Paskwa. Dadtoy, no kas ano pa nang iburay. Anya, baliktadon tayo ti sitwasyon. Baliktadon tayo ti sitwasyon. Da kayo ti Jesus, mapang kayo ijay sumrek ijay kaunggan ti tao. La.
Di ito pa'y lagip mo, di mat nang ted kay tigip no daduma, napadasan nyo nagregalo nampay. Di mat no di regalo pa'y lang nga mismo ka, no makita mo nga di tao ka maragsakan, maliw-liwa isuna, hangat nga nagragsak ka nga nang ted. Da kayo ni Apo Jesus, inted na kanyayo, ti Diyos inted na kanyayo ni Apo Jesus. Hamos usaren, lunglung sutem, agkirkiriit ijayan. Da kayo ti Apo Jesus, inted na kada kayo, imay kada kayo, dinadail yo laeng. Sinayang yo laeng, gaputi kaimot mo, binangles mo laeng. Di pansit mo, gaputi banglesen, inton ikulkog mo, naggapot di kasirula, buunton nga dahil nabasaha, nga kasdyan no nabangles, kita agaam mo tayon. Da kayo ni Apo Diyos, da kayo ni Apo Jesus, inted na kada, inted yo tabagiyo, dinadail yo laeng. Nyatiri na yo. Hanga may mayat no iburay mo, hanga may mayat no sa saya atem, hanga may mayat no ibiyag mo. Ala, ipari na yun ni Apo Jesus, day tati Paskwa. Nanamom ni Apo Jesus, day tati Paskwa. No marinam, adda naunag nga pamatim ken kwa na, uray pa'y managbasol ken nakapsot ka, no marinam nga adda ka, isuna, kanyam ken ti pamilyam, day tati Paskwa. Ila, no maangot mo ta kaabay mo nga adda ni Apo Jesus, kablaawam na imbaga Paskwa. Nay awan sa maangot. Awan sa pay madlaw yung mga Apo Jesus mo takaabayaw. Ala, na imbaga Paskwa. Ay so ngaro niya kunana the Lord be with you kunana day niya. Na imbaga Paskwa. Kaun Oray na sino takatata, oray ta itsura na takatata kaabay mo adda ni Apo Jesus king kuana na imbag a Paskwa, naragsak a Paskwa. Lari na antay nga ron, itultuloy tayo nga na ni kadda ni Apo Jesus kada tayo, itinaragsak a Paskwa. Kararagan tayo ti mamatiak, inton madanon di parte na nga inyanak ni Santa Maria Berhen, agparintumang tayo, tumakder tayo. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Kristo. Bugbog tungan ti Dios. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos. Nayanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti. Kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti panakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Ket nangala iti bagina ti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, agparintumang tayo. Tumakder tayo. Kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok kat na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta, mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Napno ti lubong iti ragsak, gapo ti panagbalin ti Diyos a tao, babaen ken ni Apo Jesus sa Kristo. Agdawat tayo iti ama tayo ana ilangitan, tapabaraen na ti puso tayo iti ragsak, iti daytoy nagasat arabii, kat kuna tayo, Apo agtaeng ka kada kami.
Agpaay kadagiti amin na Kristiyano iti sangalubungan. Tapno maragpat kumatiragsak, babaen ti kapya ken panagkikinawatan, iti baet dagiti adu a relihiyon. Kumararag tayo. Apo, agtaing ka kada kami. Agpaay kadagiti amin na ubing, nang runa dagiti ulila, tamarikna ken mananamda ti kay papanan ti Paskwa, babaen dagiti tattaw anayat at tumulong kadakwada. Kumararag tayo. Apo, agtaing ka. Agpaay kadagiti saan pay ang makamamu ken ni Apo Jesus, tapno maragpat damet ti panakaisalakan, babaen ti panagayatda iti padada a tao. Kumararag tayo. Apo, agtaing ka kada kami. Agpaay kadagiti babasit agimong, dagiti Kristiyano, tapno nagbalin ita nga aldaw arambak, tiragsak babaen ti panangibiyagda ti Espiritu ti Paskwa. Kumararag tayo. Apo, agtaing ka. Agpaay kada tayo amin nga imay makipagrambak, ti panakayanak ti Apo. Tapno agtaeng kumatiragsak, kadagiti puso tayo, babaen ti panangaramid tayo, kadagiti kalikagom ni Apo Jesus, anailanad iti Ebanghelyo. Kumararag tayo. Apo, agtaing ka. Agulimat tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo agtaeng ka kada kami. Diyos nga amami imay ni Apo Jesus kada kami kas tao, tapno iranod na ti kina Diyos na kada kami, ket maikari kami nga agbalin nga anak mo. Tulungan na kami nga agbalin akas ken kuana, tapno kanayon a maikari kami nga anak mo. Dawatin mi daytoy gapumit laeng ken Kristo nga Apo mi. Idatun miken ka, bungat lingling et mi. Idatun miken ka, bungat banbanug mi. Wen idatun miken ka, nanumhong nga sagsagot mi. Tawan sa bali amay datun mi, aken ka Apo amay kari. Idatun miken ka, unoy mi. Idatun miken ka, arararaw mi. Wen idatun miken ka, asasuk mi. Tawan sa bali amay datun mi, aken ka Apo amay kari. Idatun miken ka, puso mi. Idatun miken ka, daytoy biag mi.
daton miken ka. Amin, amin mi. Tawan sa bali, amay daton mi. Aken ka po amay kari. Idaton miken ka. Bungat lingling et mi. Idaton miken ka. Bungat banbanog mi. Wen idaton miken ka. Nanumhong asagsagot mi. Tawan sa bali, amay daton mi. Aken ka po amay kari. Idaton miken ka. Unoy mi. Idaton miken ka. Arararaw mi. Wen idaton miken ka. Asasog mi. Tawan sa bali, amay daton mi. Daken ka po amay kari. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Tiya po awatin na kumadag ito daton kadagita imam. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo.